Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы районы Кърозы хъӕуы цы ботаникон цӕхӕрадон арӕзт цӕуы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим равдыста ныридӕгӕн сын цы куыстытӕ бантыст бакӕнын, уыдон. Загъта ма бузныджы ныхӕстӕ арӕзтадон ӕрмӕгӕн сын бӕстӕйы сӕргълӕууӕг цы хцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уый тыххӕй дӕр. Мах раздӕр хъуамӕ сарӕзтаиккам профнастилӕ, фӕлӕ профнастилӕн ис парусный эффект. Мӕгӕ дымгӕ афӕлдаха мӕ ӕвзӕрдӕр уымӕн йӕ хабармӕ мах бохаттам 3D забор кӕсы хӕви Естӕдӕн шасу. Естӕдӕн шасу. Четверка. Четверка, может. Лауджин. Это 60 на 60. Мӕнӕ ма оборудование уже хаду. Мах мен оштака на проблему хаймида гиснаем шемен я саразам расчистка территории не по периметру или рассуда кенам. Забор чаразам утхема кам Москва шай геодезиста. Мӕнӕ моштака гама касен мӕ Никийский ботанический сад, мӕнӕ шефестер хишхишот сандер, хау шефесте фестер ӕххуыс Видеокамера тажиудженис на солнечных батареях. Молодцы, ӕнӕфс тынг бахаста, та Эдик вообще молодцы. О, мӕ хой гыцъыл куыст нӕу мӕнӕ мо кӕмины, мо стӕжур. Нӕ, чи архайдта, уый ӕвӕццӕгӕн не мбары. Ом сӕм ӕй ӕрмӕст ныссыгъдӕг кӕнӕм мӕ бакусай, уый кӕуылты фыдӕбонмӕ кӕстӕжур. Ботаникон цӕхӕрадоны кусджытӕ алыхуызон хӕмпӕлтӕй сыгъдӕг кӕнынц территори. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын бантыст дзӕвгар куыстытӕ бакӕнын. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ ма сӕ хъӕуы иу цалдӕр бон йӕ сыгъдӕг кӕнынӕн. Кӕй хъӕуы, уыдзӕнис дарддӕр дӕр куыстытӕ, фӕлӕ мах бирӕ куыстытӕ. Куыстытӕ дарддӕр уыди, ӕмӕ кӕсын у. Зиу дӕр сараздзыстӕм, зиу дӕр ракӕндзыстӕм адӕмы, мах дӕр зӕбӕх махӕн сӕйраг у хаймол, рых кӕнӕм участок. Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ботаникон цӕхӕрадоны арӕзтад хорзырдӕм бандавдзӕн иумиагӕй ахуырадон процессыл, уыдзӕн зонад-иртасӕн фӕзуат, стӕй нӕ республикӕмӕ туристтӕ куы рцӕуой, уӕд-иу сӕ уырдӕм фӕхондзысты, цӕмӕй фылдӕр зоной Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.